Сөдүөччүйэ иһит арыгыны киллэрэн Мэхээлэҕэ биэрдэ. «Чэ-чэ, тахса охсуохха, сүрэ бэрт, дьэ дойду!» дэһэ-дэһэ ыалдьыттар тахсан бардылар. Балаҕан иһигэр тымныы тумана күөгэлдьийдэ. Нуучча доҕотторуттан хаалан Микиитэ лаглаҕай гына умунах буолбут иһин, илиилэрин диэки сөмүйэтинэн суптурута ыйыталаан баран эттэ: «Сууйда наада, мин быыла биэрдэ». «Мыыла не надо» диэн Сөдүөччүйэ илгистэн кэбистэ. «Миэхэ бурдук, килиэп наада. Баранчаактар ис хапсыыла» оҕолорун диэки ыйыталаата. Нуучча чыпчырынан илгистэн кэбиһээт, тугу эрэ нууччалыы саҥаран баран, таһырдьа ыстанна. Сыарҕалар тыастара дьиэ таһыттан тэйиэр диэри ким да саҥарбата. «Ити нуучча төлүөбэтэҕинэ да көҥүлэ киси!» дьукаах Сөдүөт оһоххо хардаҕаһы эргитэ тутан уоту күөдьүттэ. Онтон балачча буолаат эбэн эттэ: «Күтүр, хараҕа көҕөрө сытыйан, сүрэ бэрт доҕор!» Нуучча хараҕын истээт, бары саҥарбытынан бардылар. «Мэхээлэ бэрдэрдэ дии, хайа үлүгэрий, баарбын-суохпун барытын мунньан ылларбытым», диэтэ Сөдүөччүйэ. Мэхээлэ эмиэ хантан билэ охсубут эбитэй? Эрдэлиирдэр ийэлэрэ Даарыйа эмээхсин хаҥас муннукка күөдэл курдук нэҥ оронуттан тыл быраҕан эҥээрийдэ. «Тыый, кининэн ылларбытым дии!» «Ээ, дьэти нуучча хата төлөөбөт!» диэтэ Сөдүөт сүрдээх эрэмньилээхтик. Куораччыт быыһыгар Даарыйа эмээхсиҥҥэ илдьэн биэрэн сээкэйи туһаныам дии санаахтаабыта, диэн Даарыйа эмээхсин кимиэхэ эрэ туора киһиэхэ кэпсиир курдук эҥээрийбэхтээтэ. Нуучча арыгыны төлүүрүн дуу, төлөөбөтүн дуу туһунан балачча өр дьүүллэстилэр да, оччо быһаарбатылар. Нуучча төлөөбөтөҕүнэ Мэхээлэттэн иэстииргэ сөптөөх диэн түмүктээтилэр. Сөдүөччүйэ сарсыарда тураат, итиитинэ ирдэһэ барыах буолла. Нууччалар бары биир дьүһүннээхтэр дэһистилэр. Иэстээх киһитин кини буларын мунаардылар. Ол киһи араас бэлиэлэрин өйдүү сатаатылар. Кинилэр дьиэлэригэр олорор киһи аньыыта бырастыы буоларын туһунан истибит сонунун кэпсээри гына-гына, быыс булбакка тэпсэҥнии туран баран, Микиитэ ийэтин кууһа түһэн, чанчыгынан сигэнэ-сигэнэ эттэ: «Ийээ, биһиги дьиэбит үчүгэй дьиэ буолбат дуо? Үчүгэйэ да суох буоллар син олордохпут дии. Ити дьон этэллэр ээ, Тукаа, хайҕаан эппэттэр саҥарба, диэтэ Даарыйа эмээхсин хаҥас диэки хараҥа муннуктан. Куһаҕан дьиэҕэ аньыылаах киһи олороро буоллар манна баайдар олоруохтар этэ. Аньыы үксэ кинилэргэ баар. Эмээхсин тылыттан Микиитэ баайдар үгүс аньыылаахтар диэн өйдөөтө. Ол да иһин тастарынааҕы баай ыалларыгар бэһиэлэйэптэргэ сотору-сотору аҕабыт кэлэр эбит буоллаҕа. Сарсыныгар Сөдүөччүйэ бурдук, саахар, куһаҕан баҕайы сыттаах хап-хара мыыла уонна токууккай диэн үрүҥ бурдук аһын аҕалла. Бары нууччаны хайҕаан айдаардылар. Токууккайын Микиитэ тоһута-тоһута дьоҥҥо түҥэттэ. Кыһын хаардаахха туох барыта маҥхайар, сайын хараҕа туох барыта хараарар. Балыктар уу курдук дьүһүннээхтэр, көтөрдөр от-мас сэбирдэҕин курдук түүлээхтэр. Оттон киһи аалыгын курдук. Нууччалар маннык аһаһааннар үрүҥ сирэйдээхтэр, диэн Даарыйа эмээхсин кэпсээн эҥээрийэ олордо. Эрдэлиирдэр төрдүөлэр Ити кырдьаҕас эмээхсин, кини улахан уола Сөдүөт диэн өкөҥнөөбүт хатыҥыр ордоос майгыннаах сигилиилээх киһи. Ол киһи ойоҕо Маайа уонна эмээхсин кыра уола Миитэрэй. Кыра уҥуохтаах Икки өттүнэн чылаарыҥныы-чылаарыҥныы тиэрэ тэбэн хаамар сирбэччэлээх хап-хара киһи. Миитэрэй үтүө майгыннаах, куруук бэһиэлэй, ону ааһан айылҕаттан артист. Бэйэтэ сэдэхтик кылгастык күлэр, кинини тула күүгүнэс күлүү, айдаан буолар. Ол курдук нэһи сэргэхситэр, улугу уһугуннарар көрдөөх аҕыйах тыллары бэрт дөбөҥнүк этэн кэбигэртэн кэбиһэр. Миитэрэй кими эмэ үтүктэн, туттан-хаптан, көрөн-истэн таһырдьаттан киирэр, ону дьиэҕэ олорооччулар бары таайан айдаары тоһуйаллар. Бар дьон таптаан, киниэхэ эһэтин хос аатын иҥэрбит. Онон кини биллэр аата Эрдэлиир Миитэрэй. Маайа бастыҥ үтүө майгыннаах, аҕыйах саҥалаах, сахха нарын дьахтары кини олус балыйтардаҕына хап-хара харахтарынан, чанчыктарынан соҕус тэрбэлдьиччи көрүтэлээн кэбиһэр уонна төбөтүн кыҥначчы тутта түһээт, «Чэ, ити» диэн кэтэбис тэҥ ып-ыраас тиистэрэ кэчигирэһэн көстөллөр. От охсооччу, бурдук быһааччы бастыҥа. Сүрдээх нарын, ыраас дьахтар кини аттыттан кир-бөх халбарыйан, сыҕаллан биэрэр курдук. Сөдүөтү ийэтэ олус таптыыр. Маайаны Өлөксөй уол наһаа таптыыр, маамам диэн ааттыыр. Хантан булбут тыла буолла, Микита саамай бастыҥ доҕор Даарыйа эмээхсин. Эмээхсин саха норуотун умсулҕаннаах дэлэгэй тылын бастыҥ баһылыга, кини сүрдээх элбэх таабырыннаах, өс хоһоонноох, сэһэннээх, остуоруйалаах, сүрдээх элбэх диэн этэр тутах кыайан ааҕыллыбат, куруук сайда дэлэйэ турар бараммат баайдаах киһи. Олоххо айылҕаҕа баар бары эгэлгэҕэ барытыгар кини уустук быһаарыыны биэрэр. Хаҥас муннук борук соругар ороонноох, онно куобах тыһын кулгааҕын имитэ-имитэ кып-кыараҕас кыһыл харахтарыттан ытаҥнатан кэҥэтэн көрө сатыы-сатыы бэйэтин баҕатынан арааһы сэһэргээн эҥээрийэ олорор киһи «Кыһын сайыннааҕар тоҕо уһун буолбутун билэҕит дуо, доҕоттоор?» диир кини. «Көр ол маннык ээ. Былыр-былыр сылгы ынах кыыл сылдьар кэмнэригэр оҕус уонна атыыр мөккүспүттэр. Оҕус эппит, сайын муннум уута сүүрэр, муннум кыһыйар, муннум сытыйар, сайын кылгас буоллун. Атыыр эппит, кыһын атаҕым сылайар, атаҕым тоҥор, атаҕым ыалдьар, кыһын кылгас буоллун. Мөккүһэн баран этиспиттэр, Этиһэн баран охсуспуттар. Оҕус атыыры үөһүн тоҕо сиэлийэн кэбиспит, атыыр түннэри холоруктуу түһээт, оҕуһу тииһин көтүрүтэппит. Түөрт атахтаах бииһин ууһа мунньустан дьүүл ааспыттар. Оҕус мөссүөнүн алдьаппытын иһин атыыры ордук буруйдааҕынан аахпыттар. Онон оҕус баҕата туолан сайын кылгыырыгар эппиттэр. Онтон ыла сайын кылгаабыта үһү. Оҕус тоҕо сиэлийэн кэбиһэн, онтон ыла сылгы үөһэ суох буолбут. Атыыр көтөрү тэбэн кэбиһэн, онтон ыла ынах сүөһү инники үөһэ тиистэрэ суохтар. Дьиэлээхтэр бары оҕуһу мөҕөн айманаллар. Кини куһаҕаныттан кыыһын кыһын уһаабытыгар абыланаллар. Көтөр муннум сытыйар буола-буола, сытыйдар күлүккэ сыттын ээ, дэһэллэр. Киэһэ утуйуох иннинэ Даарыйа эмээхсин таһырдьаттан киирэн иһэн кыра уолага уолугар Миитэрэйгэ этэр: «Тукаа, оҕускун киллэриэн дуу, тымныы олустаабыт ээ» Миитэрэй хамса чубуга дуу, айа элбэрэгэ дуу оҥорбутун кыратык да тохтоппокко олорон, чахчы абыламмыт куолаһынан этэр: «Томмохтуу түстүн, дьиккэр баара». Бары соһуйаллар. Арай Даарыйа эмээхсин өссө эбии холкутуйан эҥээрийэн, ол туох толкуйтан ханнык майгыттан соҕотох куҥаҥҥын токкуччу тоҥорон толкуйдаммаккын иһитиннэриэн эбитэ буолаарай? Кыһыны тоҕо уһаппытай, мунна кууран абыранан турдаҕа дии, бары күлсэллэр. Уоллаах эмээхсин эрэ күлбэттэр. Кинилэр оҕустарын аһынан киллэрээри дуу, өһүннээн тоҥоро түһээри дуу, сүбэлэһэн эйэҕэс сытыы тылларынан күрэстэһэ оонньууллар. Кэнники дьарыктаммыт сээбэһин оҥорон бүтэрэн, ньилбэгиттэн мас сыыһын тэбэнэ туран Миитэрэй этэр: «Бэйи, эрэйдээҕи киллэриэххэ даҕаны, кини төрүөн ыраах инниттэн кыһын уһун этэ дуу, буруйа да кыра соҕус эбит. Оҕус киллэриллэр, бары сыталлар. Оһох уота улам мөлтөөн, балаҕан иһэ бороҥутуйан барар. Уҥа эркиҥҥэ ханнык эрэ бороҥ күлүктэр эйэҥнэһэллэр. Дьиэттэн быыһамматах хотоҥҥо дөрүн-дөрүн кырдьаҕас ынах ыараханнык үөһээ тыынан буугунаталыыр. Дьиэ таһыгар тохтубут оту итигэстээн сии сылдьар субан сылгылар туйахтара тоҥ чигдигэ хоочугурууллар. Уу чуумпу ортотуттан Даарыйа эмээхсин холку саҥата эҥээрийэ түһэр. Ити үгүрүө чыычаах халлааҥҥа өрө дьурулаан тахса-тахса тоҕо таҥнары дыыгынаан түһэрий? Ону билэҕит дуо, доҕоттоор? Онуоха Миитэрэй саҥата аан оронтон кэбигириир. Түөкүн оонньообутун дьүһүнэн оттон Кини курдук кынаттаах буоллар, киһи эрэ даҕаны өрө көтөн дьурулуо этэ. Ээ, суох доҕоор, кэбис, оонньообот, түөрт сымыыттан ордугу сымыыттаабатыттан абаланар дьүһүнэ ити. Чуккумай кус мииттэн улахана суох да 12 сымыыты сымыыттыыр, миэнэ түөрт эрэ буолар, диэн саатан үлтү түһэ түһэн өлөөрү гынар ээ. Сэһэргэһии буолар, түөрт да оҕо сөп, наһаа сомсуһар эбит диэн сорохтор үгүрүөнү сэмэлииллэр, сорохтор аһыналлар. Микиитэ аһынааччыларга холбоһор, үгүс оҕолору батыһыннаран чуучугурата сылдьар үчүгэй буоллаҕа, онтон көтөрү уопсайынан кэпсэтэллэр. Ураанай кус уйатыгар биирдии сымыыты хаалларан истэххэ, 40 сымыыты сымыыттыыр үһү дэһэллэр. Ураанай кыыс оҕонньоругар Тиийэн эмиэ табыллыбатыбыт, чэ эрэ диэн иһэр бэйэкэтэ буоллаҕа диэн Миитэрэй сэрэйэр. Ол туһунан өр кэпсэтэллэр, элбэхтик күлэллэр. Оҕонньорго туох буолуой, эрэйэ сымыыттыыр киһиэхэ буоллаҕа диэн түмүктүүллэр. Ити устатыгар мөлтөөтөр мөлтөөн иһэр уот сырдыга дьиэ эркиниттэн, сыҥаһаттан, остуол атаҕыттан хастанан оһох диэки сыҕаллан иһэр, хараҥа улам хойдон иһэр, онтон күөх төлөн төлөннөрүнэн чыпчылайбахтыыр кыһыл чохтор эрэ хаалаллар. Холумтаҥҥа турар хампархай чаанньыга эрэ тунаархайдык сырдаталлар.